Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Ya. Kiban tajalani rumah tangga, nyang paleng brat tugaih lakoe. Geutanyoe ureueng agam. Nyoe hana geujak ureueng inong. Oh na, pada-pada likot. Salah. Peugah di Imam Ghazali, tanggong jawab suami meunyoe ka lheueh na peurumoh, ya, ka lheueh meukawen, apa? Membaikkan perangai beserta dengan isteri-isteri terhadap apa yang dilakukan oleh isteri, dan tanggung semuanya kesakitan yang diberikan oleh isteri kepada kita. Dua kewajiban. Nyoe buet nyang paleng brat. Kon mita rezeki, kon bloe moto lé. Pucit, tugaih nyang phon adalah harus sanggup menanggung semua keburukan yang akan lahir daripada ureueng inong keu geutanyoe. Kon keubaikan nyang taharab lheueh meukawen, malam nyan 'et nujoh sagai göt, lheueh nyan pane napah lom. Watée tinggai dua, apalagi ka geupeugah ma tuan teuh, "Ka seb 7 malam tuan bi, nyoe ka jeuet mé u peurumoh keu ikah ho kamé, kamé nyan, nyan ka mulai." Óh lheueh nyan nyang ata lôn bék ka peutreun bah inan, ka bloe keudroe ka bacut-bacut idéh. Nyang ata kah nyang ka lheueh ka bloe nyang asoe kama ka peutreun jok papat nyang jeuet ka peuduek, peuduek bak jambo papat nyang jeuet keudéh. Meukarat teuh meunyoe lagée nyang geujok. Ha, pat rumoh di gata, pat cit peunah ju mandum. Nyan honda-honda nyang ata lôn, bék kamé. Nyang ata jih nyang kujok watée jak kuliah jameun nyang ka lagée éh, nyan jeuet imé, ata ka kujok keu jih. Ha. Jadi, nyan theun lé phon. Ha. Uroe nyoe hana meunyoe manja aneuk geutanyoe pakon, meunyoe lam adat cit geutanyoe ureueng pasai cit sithon hana putron-putron ilée. Lheueh meukawen sithon. Inoe hana lé. Meunyoe awai, nyan óh lheueh meukawen, 7 malam geujak intat soe seupôt, malam 7 geujak ramé-ramé lom geutrön, óh lheueh nyan uroe 8 puwoe bak tuan, malam 9 puwoe lom keunoe bak dara barô, óh lheueh nyan, nyan di dara barô geutheun meulintée geuh sithon. Meuteumé lhée boh meugang. Tanyoe pike meugang sagai kan? Tanyoe pike meugang, meugang uroe raya saboh dada. Uroe raya haji saboh dada, meugang puasa saboh dada. Lhée boh dada meuteumé puwoe. Nyan sagai tugaih puwoe, laén sapeue tan puwoe. Ha. Paléng-paléng puwoe boh apel dua boh. Ha. Leubeh banyak hana. Dumpeue ka lheueh tidang peue na nyan di ayah dara barô. Padahai kon lé keuwajéban geuh nyan ka lheueh geupeukawen. Nyan di geuh nyan mutang geubri mutang. Nyang keu masen bék jadeh. Teutap nyang sithon nyan ka jaga lakoe keuh. Meunan geupeutimang, keu jeuet manja ureueng geutanyoe. Lakoe geutanyoe manja, di ureueng agam geutanyoe lheueh meukawen awai manja sithon. Nyan lheueh sithon barô ka kawoe laén ka. Ha, dan ya ladum cit hana wéh-wéh nan. Hana wéh-wéh. Han tawéh keuma, payah pinah kama. Adé neuék linto laén. Geuneuk tamong laén lam kama nyan, kiban taduek inan. Dum droe ka ujak u dapu, peue rencana éh bak ruang tamu. Hai nyang kondisi rumoh lagée nyan. Maka, meupikiran keudroe teuh. Tanyoe sithon dibentuk. Tapi masa Rasul, ya, sahabat Rasulullah, uroe nyoe belum nikah. Hana geujeuet puwoe, hana geupuwoe lakoe, malam geuintat aneuk. Ya. Tuho nan, na sahabat Rasulullah geuh nyan. Jadi aneuk geuh malée, di lakoe pih han jeuet geupuwoe, han geujeuet puwoe lom, kalau paih, keudeh pih han geujeuet woe. Masa lheueh tameukawen beuban la, geuban yah tuan ngon ma tuan di Sarmajoh. Geubeudôh di geuh nyan geuwoe, hana geuwoe lé keu padub peurumoh ka lheueh nikah bunoe. Malam lheueh mugreb geucok di yah tuan aneuk-aneuk bungkôh neuk bajée-bajée, geujak gula maju, geumé aneuk-aneuk geujak puwoe bak lakoe. Mantong keudeh hom, hom ka geupuwoe pat bungkôh-bungkôh mandum bajée-bajée jih nyoe pat trok dumpeue-dumpeue ka geupuwoe keunan. Geujak jok bak lakoe. Nyan meunyoe lagée nyan deuh phon kon deuh tanggong jaweueb lakoe. Inoe pane na su sagai rayeuk jajai tanyoe laén na. Deuh, hai bunoe tameunikah, teuma lam ka geuintat peurumoh dumpeue-dumpeue na, tajeuet lam lakée singoh. Teuma singoh kiban Na jak peugah i peurumoh tu. Nyoe singoh peue tapajoh mak, singoh tawoe keudeh dua-dua teuka lheueh geusediakan bu ideh. Hana. Singoh beungoh mulai pike kanot pat, breueh pat, tapajoh peue. Ya. Bak soe geutanyong, bak lakoe. Ya. Nyoe lôn ka lheueh neumeunikah bunoe ka kuah badan, singoh beungoh peue tapajoh. Lagèe Aisyah tanyong bak Rasulullah. Watèe geuwoe Rasulullah beungoh, "Ya Aisyah, peue sarapan pagi tanyoe uroe nyoe?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." "Hana sapeue na, meusineuk aneuk keureumaa hana i dapu, ya Rasulullah." "Soh, sapeue hana?" "Oh, meunan, inni shaimun." Nyoe meunan lôn ka kupuasa uroe nyoe. Puasa jeuet, nyang keujeuet jeuet puasa sunat, niet beungoh. Ha, watèe geuwoe hana peue pajoh, geuniet ju puasa. Meunyoe ureueng inong geutanyoe, ka lagèe nyan seuôt, peue na uroe nyoe? Ka lheueh masak bu. Peue tan na puwoe? Ka meunan jeuet tanyoe. Cit teu'u maju, nyang keujeuet, nyang tanggong. Nyang tanggong, nyoe lheueh meukawen nyang tanggong. Nyang teupeu tanyong ka masak, neupuwoe peue ta? Tasot neupuwoe soe teupeu ikot. Jadi até lagèe nyan. Beda bak teubeuntuk dari awai. Maka pernah lôn ceritakan, ureueng geutanyoe pakon le that santai udeb. Pakon di donya nyoe, kon di Indonesia, di donya. Meunyoe tapeugöt perlombaan teuntang di mana nyang paleng banyak kafe, warong ié ngon warong bu, juara satu Aceh. Ya, oh. Nyan kon tika Indonesia taneuk peugöt pertandingan. Nyan jeuet peugöt aju untuk senyembara dunia. Hana payah meupeugah pih, ka meunang geutanyoe ju. Nyoe ka nan. Ya. Warong bu, warong ié, ubeut atau rayeuk deungon bermacam nan, mulai i gampông sampoe kota. Paleng le di Aceh. Dan paling banyak orang santai di situ. Lheueh tuboh tajak kana gobnyan inan. Poh sikureueng tajak pih gobnyan lom. Tajak lheueh pih mantong gobnyan sinan. Beupajan geumita raseuki. Poleh, poleh pih mantong inan geuh. Jadi, tajak malam, poleh malam, mantong gobnyan jih mantong bak sot. Ha. Nyan ban santai ureueng geutanyoe. Ya, itulah. Jadi, pakon santai geutanyoe? Tantangan udeb memang tidak dididik dari awal. Begitu habis kawin, kita sangat-sangat dimanjakan. Di saat anak kita tidak kita perkenalkan kewajibannya, tapike nyan keuban santai. Ipike meukawen jimangat. Sang-sang beuban meukawen nyoe biasa-biasa. Padahal cukup berat alih tanggong jawab deungon lôn teurimong nikah si dara droeneuh beunama pulan keu ulôn deungon mahar. Nyan kon meu'en-meu'en na. Segala sesuatu mulai singoh beungoh jak pike pat pingan, pat breueh, pat eungkot, nyan pat tapeuéh segala macam. Nyan sebenarnya, ata nyan hana tapeuleumah. Akibat hana tapeuleumah, ipike lé linto watèe meukawen geuhnyoe, nyan keuwajiban, keuwajiban ma tuan teuh atau ngon ayah tuan teuh geudidik sampoe jajan nyang ék, enteuk tawèh, mana ék, takuwien laju inan. Nyan ban. Jadi akibat jih jeuet keu tradisi. Óh lheueh jeuet keu tradisi, tidak merasa terbeban. Saboh saat seolah-olah meunyoe kon meunan, dianggap aneh. Ia tidak ikut adat. Ia enggak tahu hukum. Orang enggak tahu bagaimana cara asai ka geupeukawen mantong. Maka terjadilah uroe nyoe ata taneuk peukawen ureueng rayeuk adat deungon hukum. Nyang meuzina jeuet, nyang peukawen bèk. Nah. Hai meunoe, boh jeulamé kon dara barô, kon yah lin dara barô. Bucit meusapat lé meusaboh gampông ubena mulai di Langsa trok Banda Aceh meusapat untuk menentukan padub jeulamé si dara. Tanyoe meukawen, ureueng laén tentukan jeulamé. Padahai am han cilét tan di keuluwarga, tapi penentuan jeulamé harôh keuluwarga. Han jeuet. Oh, meunyoe han ék geuék, ka han ék geuh. Teuma geuék han ék, aneuk dara geutanyoe ék theun, watèe han item ék linto. Han ék, meunyoe han ék theun, ai peugöt jalan pintas keudroe. Han ék neumeukawen, ka keutam cewek ju lé padub thon teuk. Meucewek droe. Ha. Ha, jak keunoe, jak keudeh dua-dua, timohlah dosa. Nyang keujeuet kadang-kadang na nyang adat nyoe dampak dan efeknya membuat mereka dosa. Karena masalah pergaulan bebas, masalah nyan itu adalah merupakan kampanye Yahudi, kampanye kafir yang cukup gencar diberikan kepada masyarakat geutanyoe. Apabila geutanyoe hana tapeumudah jalan kawin aneuk, otomatis kampanye gob untuk ikhtilat, khalwat, mupacaran, meucewek, macam-macam, itu akan lebih sukses. Peue sabab? Karena di geutanyoe hana tasikapi ata nyan untuk tabri kemudahan. Semakin taperketat ratno, semakin senang awak yang sedang kampanye tentang pergaulan bebas dan pacaran. Akhirnya hai tatôp. Hai tatôp. Padahai itu ada hubung-menghubung, ada kait-mengkait.